Nā Porohea nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Roto i te hōʻē puʻe parau, faʻataehia mai e te hōʻē pae o te mau pupu pāruru nō te taiete Air Tahiti, manaʻo peʻapeʻa tō te mau rave ʻohipa i mua i te mau faʻaotiraʻa ravehia nei e te faʻatereraʻa hau fenua nō te taiete Air Moana, inaha hoʻi tā rātou hiʻoraʻa, ʻaita te reira e ʻaifāito nei. I roto i tā tātou veʻa, hiʻo atoʻa mai tātou te parau o te hōʻē taureʻareʻa tei rave ʻinohia i te mahana māʻa ra nō te ʻū o tōna ʻiri, e ʻere hoʻi te taʻata ʻē atu, e taʻata ʻāfa Tahiti, e ʻāfa Popaʻa. Te ananahi o te uʻi ʻāpī maoti, te tiepūraʻa i roto i te nuʻu moana i te mau matahiti atoʻa 250 rahiraʻa rātou e ani nei e tomo i roto i te ʻāua faʻehau, 120 tei tiepūrohia e faʻehau nō te nuʻu moana. E i te pae hopeʻa o tā tātou veʻa, e hiʻo atoʻa mai tātou te parau o Heifara Ebb, taʻata faʻaʻapu pio teie ʻo tei tapihoʻo nei tāna māʻa faʻaineine i niʻa i te mātete. E iritiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, ʻaita te hau e topa nei i roto i te mau rave ʻohipa a te taiete manureva Air Tahiti, tei roto te rahiraʻa i te manaʻo hepohepo nō tō rātou ananahi, inaha hoʻi, i tā rātou hiʻoraʻa, ʻaita te tauturu faʻanahohia nei te taiete Air Moana e ʻaifāito nei i te mea e faʻanahohia ra e Air Tahiti, niʻa i nā 13 au pupu i te tahua tauraʻa manureva e ono tei tuʻu rima i te hōʻē rata roro uira nō te ani i te faʻatereraʻa e fārerei roa i te peretiteni hau fenua ia Moetai Brotherson, teie mai rā te pūʻohuraʻa Mere Teato, Thomas Chabrol. 65 matahiti tō Air Tahiti i te nātiraʻa i te mau motu, tā rātou e faʻauta nei te mau ʻutuāfare, horopātete, mau taiete, teie mahana, tē peʻapeʻa nei te feruriraʻa. ʻUa faʻatae te mau au pupu rave ʻohipa i te hōʻē rata ia Moetai Brotherson e te tahi mau tiʻamana, nō te faʻahiti i tō rātou peʻapeʻa i mua i te fifi o te parau faʻaau, rotopū i te hau fenua e ʻo Air Tahiti. I teie hora, ʻaita te parau faʻaau DSP i tuʻurimahia atu ra, ʻaita mātou i ʻite nō te aha ra, ʻaita mātou e ʻite i te ʻohipa i tupu ra i te hau fenua. ʻUa rau mau rave ʻohipa tē niuniu nei nō te aniani mai e aha te tupu ʻia tae i te ʻāvaʻe nō Tiurai. ʻAita te mau hoʻoraʻa tīteti i iritihia atu ra nō te mahana mātāmua nō Tiurai. E aha ia tā mātou ʻohipa i te reira taime? Tē uiui ra te manaʻo. 1600 ʻutuāfare teie e faʻatāmāhia ra e te taiete Air Tahiti. Mai te feiā fāriʻi i te tauraʻa manureva, te feiā amo tauihaʻa, te feiā tātaʻi i te mau mātini e te vai atu ā. 48 fenua tā teie taiete manureva e faʻafānaʻo nei. Mai te peu ʻaita faʻahou e iti faʻahou roa atu te ʻohipa. I te reo o te mau au pupu, ʻaita te taiete Air Moana e haʻafifi nei, ʻua fāriʻi rātou te reira. Tē tītau nei mātou i te tahi ʻaitauiraʻa i te peretiteni nō te haʻapāpū i te ananahi o te mau rave ʻohipa. ʻUa fāriʻi ʻē na mātou ia Air Moana. Mai te peu e ʻōpuaraʻa pāpū tā te hau fenua nō mātou, ʻaita ia te taiete e faʻatopa te faito rave ʻohipa piʻihia plan social. E topa riʻi ia te hau o tō mātou mau taʻata. E nehenehe te parau faʻaau te DSP e haere roa hōʻē matahiti te maoro. Nō te mau au pupu mea ātea faʻahou ā te mau uiuiraʻa. Tē ani nei rātou i te tahi ʻaifaitoraʻa i roto i te ʻōpereraʻa moni turu, te tahi tāmarūraʻa i te mau rave ʻohipa nō tō rātou ananahi e te tahi turu pāpū. Hōʻē noa uiraʻa i vai nei, ʻa tae mai ai te ʻāvaʻe nō Tiurai, ananahi, nā vai e amo teie tuhaʻa nātiraʻa i te mau motu, e aha te mau tītauraʻa. Mahana māʻa i muri, ʻua fāriʻi ʻo Moetai Brotherson e fārerei ia rātou. Terā tā te parau, tae mai i roto i tō mātou nei rima i teie mahana māʻa e fārerei atu te peretiteni Moetai Brotherson i teie mau au pupu. Te tahi atoʻa parau nā tātou nō teie pō, te tahi parau ʻāpī i Papeʻete, inaha e hōʻē taureʻareʻa tei rave ʻinohia i te mahana māʻa i maʻiri i te tuhaʻa nō Vaima, e taureʻareʻa tāne ʻāfa Tahiti, e ʻāfa Popaʻa, e nō te ʻū o tōna ʻiri i taparahi roa hia ai ʻoia, pinepine hoʻi teie taureʻareʻa i te faʻaʻinohia, ʻua riro roa ʻoia ei faʻaʻoʻoraʻa nā vetahi, Sam Teinaore tei fārerei atu iāna haʻapāpū ra. I reira te tupuraʻa teie ʻohipa tiʻa ʻore, 30 tiʻahapa taʻata i teie vāhi, e ʻua tae roa i te ʻava, tē hoʻi ra ʻo Moanaʻura i tōna fare, e ʻua haʻamata piti taʻata i te parau ʻinoraʻa iāna. Donc il m'a dit, ʻere haʻamoe, sale blanc. Donc, à ce moment-là, Noa atu te reira, ʻaita vau i haʻapaʻo, ʻua mātau vau i te parau ʻino haere nō te ʻū o tōʻu ʻiri, e ʻahu vau mai te mau popaʻā atoʻa. ʻAita vau i māere teie huru toparaʻa reo, e ʻua haere mai te tahi atu taureʻareʻa, ʻaita vau i haʻapaʻo iāna, e ʻua tuʻe ʻōna i niʻa i tōʻu upoʻo, ʻua parari tōʻu ihu. J'ai le nez fracturé aujourd'hui et je suis actuellement en dépôt de plainte là contre l'agresseur. ʻAita teie taʻata i faʻaea i te moto i te upoʻo o Moanaʻura, ʻua tae ʻoiʻoi mai te mau mūtoʻi e ʻua haru i te taʻata i taparahi iā Moanaʻura, ʻua horo ʻo Moanaʻura i teie taʻata i mua i te ture, tē tīaʻi nei ʻoia i te piʻiraʻa a te tiripuna, pinepine ʻo Moanaʻura i te faʻaʻino haere te mau taʻata, ʻia haere ana ʻoia i te pō i Papeʻete, terā rā, ʻa tahi rā i taparahi roa ia ʻōna. I tōna reo, tē ʻino noa te huru o te taʻata i te pō, i roto i te mau aro o te ʻoire pū. Haere mai tātou i te pae o te ʻohipa, fāriu mai na tātou i niʻa i te parau o te tihepu'ara'a i te pū a te nu'u fa'ahou SIRFA. Teie te tahi pū o tei ti'a'au nei 250 anira'a ʻohipa i te matahiti hō'ē. Te vāhi fa'ahiahia, 'ua rau te huru o te mau tōro'a i roto i te nu'u. E hi'o mai ra tātou te parau o te u'i 'āpī e tomo nei ei fa'ahou nō te nu'u moana, 120 rātou e tihepuhia nei i Pōrīnetia nei i te mau matahiti ato'a. Mai tā Mere Teatoe 'o Thomas Chabrol e ha'apāpū mai ia tātou. I te mau mahana maha ato'a tē fa'atupu pinepine nei te piha tihepura'a a te nu'u moana i te hō'ē ha'amāramaramara'a nō te u'i 'āpī. 250 ti'ahapa taure'are'a e tāpa'o nei ia rātou i te mau matahiti ato'a. 100 noa rā pārahira'a e vai nei i te fenua Farāni e i te fenua nei. I roto ia rātou 'o Kahiva Lone, BTS Management tāna, tītau nei 'oia e riro mai ei nu'u moana mai tōna pāpārū'au. C'est un déclic qui est venu comme ça. Je me suis 'Ua puta mai te mana'o i roto iā'u e tāpa'o iā'u, e tāpa'o vau iā'u mai tō'u pāpārū'au i muri rā i tā'u tau ha'api'ira'a. Nō te tere ato'a nā te ara, ha'api'i i te mau tōro'a ta'a 'ē. Voyager, découvrir autre chose, apprendre de nouveaux métiers. Hōho'a 'āpī, avei'a 'āpī, te fā tomo i roto i te fare ha'api'ira'a nō Ministrance i Brest, e riro mai ei ta'ata 'aravihi nō te haruharu te mau tāpa'o 'enemi nā roto i te rāve'a niuniu 'āfa'ifa'i. Nō Manahiva, piahi tuatoru nō te tuha'a ti'a'aura'a, tōna avei'a, te haruharura'a tāpa'o 'enemi. Nā'u iho i hina'aro e tāpa'o iā'u nō te ta'a-'ē-ra'a o te mau tōro'a e vai nei i roto i te nu'u moana. 'Ia hi'o 'oe tā'u terera'a ha'api'ira'a, tītau 'eta'etahia te rave 'āmuira'a i te 'ohipa e te fa'aturara'a. Ti'aturi nei au, 'ua 'ī au i teie mau anira'a. I hi'o mātou te huru o te feiā tāta'u, 'ia tuea i te tōro'a tāna i tītau nei i roto i te nu'u moana. Ses futures fonctions dans les armées. E tē vai ato'a 'o Vāhinui Teamo, tē tītau nei te 'ohipa pairatira'a manureva. Tē ti'aturi nei 'oia e rave i te 'ohipa i pīha'i iho i te manureva, i ni'a i te manua Charles de Gaulle. Avec mon BTS, j'ai pu faire beaucoup de stages. Roa'ara'a mai tā'u parau tū'ite BTS, 'ua ha'api'ipi'i au i roto i te mau taiete taura'a manureva. Mea nā reira tō'u tītau-roa-ra'a i teie tōro'a, 'ua au ato'a vau i te tere nā te ara, e ora i te tahi orara'a ta'a 'ē. J'ai décidé ensuite, pourquoi pas, de m'engager dans la Marine nationale. E tē vai ato'a mau taure'are'a tei tu'u rima, e nā. Mai te mātaro māti tei tu'u rima i te 19 nō tēnuare. I muri i tāna ha'api'ira'a nō te ture, i te tuatoru, 'ua tomo 'oia i roto i te nu'u moana. I tō'u tu'urimara'a, 'ua tu'u roa vau i te hope'a, 'ua fa'aō mai au iā'u nō te fāri'i i te nu'u moana, nō te pāruru tō'u fenua, hou ā riro mai ai ei nu'u moana, e ti'a 'ia riro iho ā 'oe ei fa'ahou. Ineine te mau taime ato'a nō te tama'ira'a. Te tino pāutuutu, te 'ana'anatae, te manuiara'a, e 'ere i te mea 'ōhie, 'ua rau rā te nu'ura'a o te mau tōro'a i roto i teie fa'anahora'a. 'Ua rau te mau parau fa'aau i tītauhia, te parau tū'ite, e te tahi 'aita roa atu. E nehenehe 'oe e ha'amata mātaro, e pa'i mātua i te fāito, mai iā'u, mātaro nā mua, teie nei fa'atere teitei. Pauroa te ta'ata e nehenehe e tāpapa mai, 'ia 'ana'anatae, e 'ia rave maita'i i te 'ohipa. Travail et d'être motivé. Mai te piha ha'api'ira'a haere roa i te taura'a pahī reva, te moemoeā o te 'ohipa pairatira'a manureva haere roa i te haruharura'a tāpa'o niuniu, 'ua ineine teie mau taure'are'a i te fa'aru'e i te uāhu. Terā hoʻi mā poritita i teie nei taime atoʻa nō tātou e ʻiriti mai tā tātou ʻāpī māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire 2026. ʻA tahi ʻua haʻamanahia te tāpura Papara nō ananahi, arataʻihia nei e Fabien Rima, te mono tāvana mātāmua ia ʻo Sonia Punua Taʻaʻe, mai te ʻāvaʻe mē 2022. I teie mahana tē horo atoʻa nei ʻoia nō te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Nō teie tāpura, ʻaita atu e fā, te rohiraʻa ia nō te haʻamaitaʻi i te mātete, te pape, te pehu, te purōmu, teie mai rā te mau tātararaʻa a Mataʻi Horai. E vaʻu ʻo rātou nō te faʻatereraʻa o te matahiti 2020 ra. Maha mono tāvana tahito nā Sonia Punua i teie mahana. ʻUa haʻamau i te tāpura Papara nō ananahi. 35 rahiraʻa mero, te tiʻa ʻāpī roa aʻe 20 matahiti e te mea paʻari, 72 matahiti. Nā ʻōpuaraʻa faufaʻa, hotu hau e te mātete. E te haereraʻa teie mau parau faʻatiʻa, ā? Nō te mea, nō te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa te mau, tā tātou nei mau māmā i roto, e tae noa atu i te mau tūʻaro atoʻa e hoʻi atu i niʻa i Hotuhau. ʻUa hiʻohia mai te reira vāhi nā te mau taiete ʻaravihi, e tā rātou mau faʻanahoraʻa tei ʻāfaʻi mai i roto i te ʻoire, nō te tātaʻiraʻa ia i teie nei mau patu, e te mau vāhi e ʻua topa. Te ārairaʻa te ʻohipa te pape mā te ʻāpeʻehia i te ʻupupu a te mau ʻoire, te pehu, te uʻi ʻāpī e te mau tahua tūʻaro, te uʻi ʻāpī atoʻa ra i te mau pereʻoʻo ʻupaʻupa. Hōʻē vāhi nō rātou i te reo o te pupu, tē vai ra te ʻona. Te tautururaʻa mai ia mātou, nō te hāmaniraʻa hōʻē fare nahonaho maitaʻi nō teie nei mau ʻupaʻupa, e tae noa atu i tā mātou nei mau, nāhea parau, mau feiā ʻāpī tē hinaʻaro nei e faʻatupu te mau ʻōroʻa atoʻa. Hīmene pāpaʻihia e Pāpā Uti nō te pupu i niʻa i te tumu parau o te faʻatupu, te faʻahotu e te faʻatura. Pupu, nō teie hororaʻa, ʻaita e ʻū poritita. Terā mai Papara, haere mai tātou i Paea, te tahi o te mau upoʻo tāpura tā tātou e tāpeʻa mai i teie pō, Verona Tau. E tiʻa teie ʻo tei ʻāpeʻe noa nei i te tāvana tahito ra ia Jacqui Graffe, e fatu taiete atoʻa ʻo tei vaiiho i te poritita 10 matahiti i teie nei, e teie mahana, ʻua faʻaoti e arataʻi i te tāpura Paea Atiʻa. ʻUa haʻamata e fārerei i te huiraʻatira nā roto i te mau aroā nō Paea nō te ʻapo mai i tā rātou mau aniraʻa, Juliano Tautu te mau haʻapāpūraʻa. ʻIa nehenehe tā tātou mau feiā ʻāpī i teie mahana, ʻia ʻite nāhea rātou ʻia nehenehe ʻia fānaʻo i te hōʻē oraraʻa maitaʻi. Nō te mea ʻua ʻite tātou tā tātou mau tamariʻi i teie mahana, tē paʻari mai ra rātou, tae i te hōʻē mahana, e ʻutuāfarehia rātou, ʻia nehenehe te mau faʻanahoraʻa maitaʻi e ravehia nō te patu hoʻi ra te hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi nō tā tātou mau feiā ʻāpī, nō tā tātou mau tamariʻi. Terā, e haere mai tātou i Punaʻauia i teie nei, te tahi atoʻa o te mau tiʻa e horo nei, Kahea Viʻi, ʻua haʻamata i te ʻohipa poritita i te matahiti 1998 i roto i te tōmite ui ʻāpī a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, hau ʻa tāpaʻohia atu ai i niʻa i te tāpura amohia e tōna metua tāne i terā ra tau nō te māʻitiraʻa tāvana 2008 ra. I teie mahana, ʻua riro ʻo Kahea ei rave ʻohipa nā te ʻoire 13 matahiti i teie nei, roto i te tāpura A Here ia Punaʻauia, tē ʻōpua nei rātou e tuʻu i te huiraʻatira nā mua roa i roto i te mau faʻaotiraʻa a te ʻoire. Teie mai te manaʻo o Kahea Viʻi, uiuihia Vaimiti Erlo, hurihia mai nō tātou e Naya Bennett. Trois grandes thématiques. E toru tumu parau faufaʻa tā mātou i tāpeʻa mai, te taura tāʻamuraʻa i te parau o te tōtiare e te tāʻere, te ārairaʻa, e te parau o te ʻohipa. E haʻapūai mātou i te mau ʻaitauiraʻa manaʻo e te huiraʻatira, ʻia hōroʻa mai rātou i tō rātou manaʻo, hau ʻa faʻatupu roa i te ʻōpuaraʻa. Haʻapūai atoʻa mātou i te rāveʻa a te mau mūtoʻi nō te ārairaʻa, i roto iho ā rā i te mau aroā fifi. Dans les quartiers prioritaires. Te tahi atoʻa tumu parau nā tātou mai Punaʻauia, haʻapaʻo mai rātou tātou i ʻArue, nō te haʻafaufaʻa i te tāpura Tāvini ia ʻoe e ʻArue, tāpura arataʻihia nei e Daniel Van, mūtoʻi farāni faʻatuhaʻahia, ʻo tei faʻaoti e horo nō te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te fā te tāpura haʻamaitaʻi i te haʻapiʻiraʻa, te faʻahoturaʻa faufaʻa, te pārururaʻa i te uʻi ʻāpī hoʻi ra nō ʻArue. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o Daniel Van, ʻa faʻaharuharuhia mai nō tātou e Yann Roa. Mea tiʻa ʻia patuhia te tahi mau vāhi ʻāpī, e riro mai te reira e vāhi ʻimiraʻa faufaʻa nō te faʻatupuraʻa i te ʻohipa nā te feiā ʻāpī. E toru te parau ia nō te pārururaʻa ia. ʻUa ʻite tātou te parau nō te ʻavaʻava taʻero, ʻua ʻūʻana roa tō tātou fenua, mea tiʻa ʻia arohia. Te maha te parau ia nō te paturaʻa ia. Tē vai nei te mau vāhi ʻua ʻino te purōmu, mea tiʻa ʻia patu faʻahouhia. E te pae o te parau tumu, ʻoia hoʻi te parau ia nō te faʻatereraʻa. Mea tiʻa ʻia faʻatere maitaʻihia tō tātou ʻoire, nā roto i te pūai, nā roto i te ʻanaʻanatae, e nā roto hoʻi rā te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa ʻāpī. Terā i niʻa atoʻa i teie manaʻo tātou e ʻōpani roa ai tā tātou ʻāpī māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire 2026. E nō te faʻahope i tā tātou veʻa, e haere roa tātou e fārerei iā Heifara Abby Raʻiātea, fatu taiete teie ʻo tei faʻaʻapu nei i te māʻa bio, māʻa ʻo tei tanuhia mā te ʻore e faʻaʻohipa i te rāʻau tū pohe manumanu i te mau hepetoma atoʻa. Tē faʻaineine nei ʻo Heifara i te māʻa faʻahuruʻēhia nō te tāpihoʻoraʻa i niʻa i te mātete. Punua Toti tō mātou tei fārerei atu iāna, ʻa hiʻo mai. Teie mai mātou i te faʻaʻapu a Heifara. I te mahana atoʻa, terā te ʻohipa a teie fatu taiete. Pātia te rima roto i te repo, ʻa ʻamutu ai. Terā te hiʻoraʻa roto i te feruriraʻa a Heifara. ʻA pae matahiti teie nei, tei faʻaʻite noa ra ʻōna i tōna ʻite. On a de quoi planter. On a une richesse. Tē vai ra te mau mea atoʻa nō te tanu, tē vai ra te fenua tā tōʻu pāpāruʻo i hōroʻa i tōʻu māmā, e ʻo tā tōʻu māmā i pūpū mai ʻia faʻaʻapuhia. C'est pour planter, c'est pour faire quelque chose. ʻIa oti te tanuraʻa, taime atoʻa ïa nō te hāmani i te māʻa. Poʻe mautini, ipo, faraoa nounou, e te māʻa au roa nā Heifara, terā iho ā te iʻa ota e te ū haʻari. Donc on fait du lait de coco, on fait de la farine de coco, on fait de la Tē vai ra te ū haʻari, te faraoa ota haʻari, te hinu haʻari, e tunu atoʻa māua i te momona haʻari, e te pata momona haʻari. Hāmani atoʻa māua i te ū paʻari, e ū haʻari atoʻa nō te hāmani i te peretō e te poʻe taro, mau mea atoʻa e au i te haʻari. T'as besoin de tout ça, tout à base autour du lait de coco. I teie mahana, tē haʻapiʻi nei ʻo Heifara i te faufaʻa natura a tōna mau tamariʻi, tōna tiʻaturiraʻa, ʻeiaha e ʻamu faʻahou ā te māʻa nō rāpae. Terā mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa. Terā hoʻi māna te atoʻa parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou. Roto maʻa te miti te veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, ananahi pō, nā Davidson Bennett e rauti mai tā tātou mau veʻa. Te aroha rahi ʻia rahi, pārahi hoʻi mā, te aroha ʻia rahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.